Elle est morte. Il faut sans cesse me le rappeler. Suzanne n'est pas dans la chambre. Elle n'est pas avec moi. Elle n'est même plus. Elle s'est enfouie. Pourtant, ce matin, sous ma vieille couverture, c'est comme si elle était là. Pas enfouie, même pas morte. Là, sous la couverture, blottie contre son vieux sable. D'ailleurs, c'est parce qu'elle est là, appuyée sur mes vieux os, étendue contre ma pauvre carcasse, que je sais que moi, je ne suis pas enfouie. J'ai tout de même un peu froid. Je suis trop maigre. Ma mère me le disait toujours. Quand j'étais enfant, je courais sans cesse, dans les rues, dans les champs. Je courais pour ne pas avoir froid parce que j'étais trop maigre. Je courais pour ne pas entendre May me dire que j'étais trop maigre. Je courais. Un jour, j'ai couru si longtemps que je suis partie pour de bon. Partie par la mer. Partie très loin de May. Suzanne a couru longtemps à mes côtés. À travers la forêt, sur les feuilles mortes et humides, sur les racines enfouies des arbres. Nous avons couru, le vent à nos trousses, nous poussant toujours plus profondément dans la nuit. Nous avons eu peur du craquement de nos pas, de nos poids. Alors nous avons couru de plus belle, couru de peur. Suzanne avait mal aux pieds, elle a couru quand même. Les ronces nous piquaient, mes guiboles battaient sur la terre, je sentais mon cœur courir, comme Suzanne. Suzanne agrippait mon épaule, mon par-dessus. Elle s'accrochait à moi pour soulever ses pieds fatigués par la terre lourde. La terre qu'elle portait comme un fardeau, comme du plomb, à s'en faire péter les semelles. Mes pieds, je ne les sentais pas. Je courais pour moi et pour Suzanne, un pied chacun, soulevés par la trouille. Depuis le temps qu'elle me traînait, elle était à bout. Fin de la course. Suzanne est morte. Elle n'est pas dans la chambre. Elle a lâché mon par-dessus. Suzanne m'a lâché. J'ai froid sous la couverture. Aujourd'hui, je crois que c'est vendredi. De mon lit, je ne vois du dehors qu'un platane déplumé. À Dublin, j'entendais le cri des mouettes. La ville leur appartient, et elles le crient, le gueulent à toutes les portes. Elles encerclent les tours de Sandikov et remontent en horde jusqu'au centre. Elles s'égosillent et bouffent tout sur leur passage. Prédatrices, il faut les voir rôder. Je me revois, en Irlande, accélérant le pas, mon ombre pressée se reflétant dans la Liffey, alors qu'elles étaient à mes basques. Il me semblait que mes genoux claquaient. Ce n'étaient que mes semelles sur la pierre grise. Plus tard, lorsque je venais voir ma mère, les mouettes avaient encore grossi. Elles se tapaient les restes des cargaisons embarquées sur la Liffey. Elles se tapaient les restes des poubelles. Elles grillaient la priorité aux pauvres. Elles se tapaient les restes, et même les pauvres. Rue du Moncel, je n'entends pas les mouettes. Je n'entends même plus Suzanne. Je n'entends plus rien. J'entends seulement ce que j'ai déjà entendu. J'ai froid sous ma couverture.